Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ. Matukũ nĩ 9, mweinĩ wa 9, mwaka nĩ wa 2022. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ita sya nthĩ ya Kenya kwa oyu nĩsyĩkĩte kyathĩ kya mboka kya mũthya kwa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, ũla ũkwĩthĩwa ayĩvetanga ũtongoinĩ kwĩ wa kelĩ tũendete. Kyathĩ kĩĩ kĩendee kwa oyu kĩwanzanĩ kya mathaũ kya ita, kana Ulinzi Sports Complex, vala Mũsumbĩ Kenyatta ũkwĩkwatĩw'a kumya ũneeni wa mũthya kwa ita mbee wa kũnengeleanĩlya ũtongoi kwa Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kwĩ wa kelĩ tũendete, ũla nĩ ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ ũkatw'ĩka mũtongoi mweũ wa ita ithi. Eka kwa oyu tũthi ĩmwe kwa ĩmwe kũmanya kĩla kĩendeete kĩwanzanĩ kĩu kya Ulinzi Complex. Uhuru. Nani anaongoza yeye? Ni mama mwenyewe ndio, kama si mimi. Sikiza hapa. Mimi nakaa kama yeye. Kabisa. Unajua siri yake ni moja. Na ndio naona kama umetumia hapa kwako. Kabisa. Ametumia kitu inaitwa transformative leadership. Transformative leadership, yes. Hiyo tumefunzwa juzi mwaka, na ndio sababu mimi nikapewa kusimamiwa. Na ĩndĩ kwa oyu no maũtanu maendeete kĩwanzanĩ kĩu, na maũneeni mambĩĩa, twĩthĩwa tũithi ĩmwe kwa ĩmwe kĩwanzanĩ kĩu nĩ kana tũmanye kĩla kĩendeete. Tũisonga na mbee nĩ kana Prince Charles yu nĩwe mũsumbĩ mweũ wa United Kingdom ĩtina wa kĩkw'ũ kya Queen Elizabeth kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala ũtiiwe nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 96 ĩtina wa kũtongosya kwa ĩlungu ya myaka 70. Prince Charles oosie ũtongoi nyinya wake amina kũtiwa nĩ thayũ, vala yu ũkwĩthĩwa ayĩtwa King Charles wa katatũ, na mũka Princess Camilla ayĩtwa Queen Consort, kwĩanana na mĩao ya kĩũsumbĩ. Ene nthĩ ma nthĩ kĩvathũkany'o sya UK nĩmaendeeie na kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwia mala myakonĩ ya silikalĩ na makanisanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmũmeta. Minista mũnene wa nthĩ ĩsu Liz Truss, ũla ũnaĩ anaolootwa nĩ Queen Elizabeth mĩthenya ĩtatũ mĩvĩtu mbee wa kĩkw'ũ kyake, nũwetie kĩkw'ũ kĩĩ ta ũkũno mũnene kwoo, na vala yu meĩthĩwa na mĩthenya 12 ya kũmeta. Her life of service stretched beyond most of our living memories. In return, she was loved and admired by the people in the United Kingdom and all around the world. She has been a personal inspiration to me and to many Britons. Her devotion to duty is an example to us all. Earlier this week, at 96, she remained determined to carry out her duties as she appointed me as her 15th Prime Minister. Throughout her life, she's visited more than 100 countries, and she has touched the lives of millions around the world. In the difficult days ahead, we will come together with our friends across the United Kingdom, the Commonwealth and the world to celebrate her extraordinary lifetime of service. It is a day of great loss, but Queen Elizabeth II leaves a great legacy. Today, the crown passes, as it has done for more than 1,000 years, to our new monarch, our new head of state, His Majesty King Charles III. With the King's family, we mourn the loss of his mother, and as we mourn, we must come together as a people to support him, to help him bear the awesome responsibility that he now carries for us all. We offer him our loyalty and devotion, just as his mother devoted so much to so many for so long. Does therapy of all sorts, I think. Na tũisyokethya vaa Kenya na kũlika ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kana ngwatanĩo ya atavany'a ma ũvoo mũseo ya Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya matongoew'e nĩ Doctor Ezekiel Mwendo Kĩilũ nĩmakũlilye atongoi vamwe na ene nthĩ kwĩtĩkĩlana na namba nene ya ene nthĩ ala manamũnyuvie Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto na kũkwata kw'oko agenda syake vamwe na silikalĩ yake nĩ kana kwĩanĩsya amwe ma maũndũ ala ũneethĩĩtwe avanĩte kwĩka kwĩ ene nthĩ. Oosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Atavany'a aa maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wa sikalo syĩ mwanya nĩmamũkũlya Mũsumbĩ umaalũkĩte Uhuru Kenyatta kũendeea na kũĩmĩa mũuo vaa nthĩ ya Kenya ate kũtũmĩa ndeto itonya kũaany'a ene nthĩ. Onesmus Kyalo na livoti. Ngwatanĩo ya atavany'a ma ũvoo mũseo kuma kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ mũtavany'a Ezekiel Mwendo nĩmakũlya atongoi ma kĩũteti vamwe na ene nthĩ kwa ũnene kũkwatĩanĩa na mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto kĩeleelonĩ kya kũmũkwata kw'oko nĩ kenda kwĩanĩsya mawatho ala ũneethĩĩtwe aimatha ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kwa kĩla maweta. Kũkwatĩanĩa na mũsumbĩ mũnyuve nĩ kũmũnenga ĩvinda ĩvũthũ ya kwĩanĩsya agenda syake kwĩ Akenya. Nĩtũũkũlya andũ onthe ma nthĩ yitũ ya Kenya nĩ kenda metĩkĩle, nũndũ nĩtũnyuvanie na nthĩ yitũ ya Kenya mũndũ ũla wakwata kula mbingĩ kwĩ ũla ũngĩ nĩwe ũtw'ĩkaa mũtongoi. Twĩtĩkĩlane nĩ kenda ithyonthe tũtetheesye kwaka silikalĩ na kwaka nthĩ yitũ ya Kenya nĩ kenda eanĩsye mawatho ala ũnathĩte ene nthĩ, nũndũ nũnaendie kĩla kaunti na eeka kĩndũ kĩnetawa economic forum, na kĩla andũ manaelesya kĩla mekwenda, na aneseũvya chapters sya iveti, sya andũ ma mũika na ala angĩ. Nĩtũmũtetheesye nĩ kenda atethye wĩa ũla ũnawetete wĩ naw'o thayũnĩ wake, nĩ kenda aũtethye na mĩtũkĩ. O na yu vo nĩmamũkũlya mũsumbĩ umaalũkĩte Uhuru Kenyatta kavindanĩ kaa kwĩthĩa ainengeleanĩlya ũtongoi kwĩ mũsumbĩ mweũ, kũĩkĩĩthya kana ndanatie ivathũkany'o kana mwaanĩko katĩ wa ene nthĩ. Mũsumbĩ witũ Uhuru Kenyatta, nũndũ nũminie wĩa wake mũseo, nĩnamwĩsũva ta mũthũkũmi wa Ngai, nĩ atia mũuo mwĩanu, ndakongeleele mwaki vala vataĩ na mwaki. Atia mũuo, nĩ kenda o naitũ myaka yũkĩte na syana sitũ twĩtanĩaa kana ayuma nĩwaumie na ndaĩa. Ĩngĩ nĩmamũkũlya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũkwatĩanĩa na mũsumbĩ mũnyuve William Ruto no kana kũthũkũma kwa vamwe nĩ kenda mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩe na kunĩka na silikalĩ. O ĩngĩ nĩtũkũ appeal kũla wĩ, and this is our appeal to you, ũconsider kũthũkũma na serikali ĩla ĩvo nũndũ wa benefit kana nũndũ wa faida wa andũ maku ala ũtongoesye Akamba. Ningĩ nĩmakũlya atongoi ma makanisa mendee kũthũkũma na mũsumbĩ mũnyuve na kũmũvoya no kana kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee kwa wĩkĩĩku na ungu wa kĩkĩo kya Ngai. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana matukũ kauta ĩtina wa minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, e mwamba na ene ianda mũveani wa ũkui kwambĩĩsya ĩtambya ya kũvĩndũa masaani ma namba sya ngalĩ kana number plate, ene ngalĩ mevo atwai ma tũmota kuma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya vethĩwe na maũvundĩsyo me mwanya kũmaelesya kĩnthĩnĩ kya ĩtambya yĩĩ. Ĩngĩ mateleva aa nĩmenda mamanyĩthw'e ũndũ vatonyeka makathengeew'a ĩseso yĩĩ isionĩ syoo maitata kũvinyĩĩka nĩ maũndũ ma kĩũkwati kumana na kwendeka kwa ilovia kũvĩndũa namba sya mĩtokaa. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ. Maũndũ ma ũkui matalea kwĩkĩwa mĩtalatala ya kũmalũnga na kũĩkĩĩthya kana onthe matũmĩka kwa nzĩa ila syalanĩtw'e nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩ mũvea wa ũkui. Aa nĩmaelesya ĩtambya ya kũvĩndũa namba sya tũmota twoo nĩtonya kũmaĩkalĩla kwĩthĩwa me na ũkwati mũnini na maenda ilovia sya kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ. Na kĩeleelo kya ũvĩndũa mota namba tei namba ũkĩmanya ta thaĩ vatonyeka tĩkamba ĩtwa kĩla o chairman, nũndũ kwĩ ma chairman maũngamĩe, tĩkamba ĩtwa ũkesa ĩthĩa ĩtaelew'a kĩeleelo kya ũvĩndũa mota namba nĩ kyaũ. Nũndũ 3,000 yu ĩvindanĩ yĩĩ tĩtw'a tw'o ti ta syonekaga. Twĩ na nzaa mbingĩ, twĩ na syana sya sukulu na maũndũ maingĩ. Lakini tĩtavĩtw'e kĩeleelo na tĩyĩkala nthĩ, wĩsa ĩthĩa no taelewa syo syendeka sya kĩ na syĩsenzw'a syĩke ata. Ĩ, na kwĩ o mota ingĩ syo ite namba, o tĩsyonaa o kũu nasyo ĩ. Tala isu sya mbaatĩanĩwa. Yu namba ĩla ngũĩkũka yooka, nyie nakĩlya ũthooa kamota. Na namina ũthooa, ndinetavw'a namba plate ĩla ĩkũka. Kwoou ĩla ĩkũka nĩw'o ngũsũanĩa nũkwĩkwa ũndũ silikalĩ ĩkwenda, lakini twamba ũnengwa muda. Maitĩkĩlana na ĩtambya kana woni wa kũvĩndũa namba sya tũmota vamwe na ngalĩ nĩmeũmwenda Mũsumbĩ William Ruto ũla ũkwĩthĩwa ayĩthw'a kĩthito kyumwanĩ kyũkĩte kũlikĩĩla ĩngĩ katĩ na kũĩkĩĩthya kana yĩseso nĩyamavikĩa kwa nzĩa ila syaĩlĩte ethĩwa nĩyĩkũendeea. Lakini nũndũ wa ũito ũla twĩ naw'o wa mĩkwatĩle ya mbesa, nĩngũlya kwa silikalĩ yitũ ĩkatwongela ĩvinda, ĩkatũnenga ĩvinda o yĩasanga. Tĩkavikĩa kwĩlengyesita ithyonthe, nũndũ ve na mota mbingĩ o na imwe ite na number plate, imwe syaaisye. Wendi ũngĩ woo nĩ kana ethĩwa nĩvatonyeka yĩseso nao nĩkathengeew'a isionĩ ila maĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa mainengwa movundĩsyo kenda kũeleangwa ĩngĩ kĩnthĩnĩ kya kũvĩndũa namba ii sya ngalĩ. Tambe ũtwawa tĩtwe vandũ ũtĩelew'e syĩvĩndũĩwa kĩtumi kyaũ na nĩ kyaũ. Tatavw'a tondũ no woni mũseo tĩi na thĩna ĩtĩ ũvĩndũa namba. Ĩndĩ mũno mũno ila syuma, ketha namba ikavĩndũa, syume na namba isu siendeka. Matũnenge ĩvinda o yĩasanga, na mayũka o kũu ground kũu nthĩ matũvundĩsye mũno, matũeleangye ĩũlũ wa tĩkwata ata, ala tĩte na ũwezo wa kũvikĩĩa amwe maitũ tĩtonya ũvikĩĩwa ata, na maitũtheesya o nginya ila registration syĩtũvikĩe kũkũ nthĩ katika iwango sya sub county wĩthĩe no tĩvikĩĩe o vakuvĩ. Yambe tũnenga ĩvinda ya kwĩsa kwĩsilya ĩũlũ wa namba isu. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amũika kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, nĩmenda Mũsumbĩ mũsakũa William Ruto aĩkĩĩthye kana ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kyumwanĩ kyũkĩte nĩwathũkũma e ngwatanĩo na atongoi ala angĩ ma mĩlengo ĩngĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Amũika matongoew'e nĩ Dennis Kiliku, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ, nĩmamũkũlya Ruto kũminũkĩlĩlya mĩlati ya silikalĩ yumaalũkĩte ĩla ĩtaneethela na kũtheesya kana kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla ĩvinyĩĩte ene nthĩ kwa oyu. Amũika na ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper kuma kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmamũkũlya Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto ĩtina wa kũĩthw'a kĩthitũ kũthũkũma e ngwatanĩo na atongoi ala angĩ ma mĩlengo ĩla ĩngĩ ya kĩũteti no kana kũmũthũkũma mwene nthĩ. Amũika matongoew'e nĩ Dennis Kiliku na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ, maineena na andĩki ma maũvoo nĩmamũkũlya Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kũminũkĩlya mĩlati ya silikalĩ yumaalũkĩte ĩla ĩtaneemina na kũkita na ngalama sya mĩkalĩle na ila syĩthĩĩtwe ikyambata mũno na kũũmĩsya mwene nthĩ. Mambo ya siasa yameisha. Sasa ni mambo ya kufanyia mwananchi kazi. Sisi tulikuwa katika mrengo wa Azimio. Tulifanya siasa, tukasupport mheshimiwa wetu Kalonzo Musyoka na mheshimiwa Raila Odinga. Wakenya wanajua vile koti kulienda. Hata kama tunaheshimu koti, lakini hata kama tukubaliana na ile matokeo ya koti, tuliheshimu. Na Kenya Kwanza wakapatiwa ushindi wa urais. Na vile washapata ushindi wa rais, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Hakuna mambo ya ati huyu alikuwa wa chama ile, chama ile. Sasa ni kwa sisi wote ni wa chama moja, chama inaitwa Kenya. Mwananchi hataki tofauti za kisiasa. Anataka kufanyiwa kazi na ile ifanyika. Sasa hii tuna vile kile tunaweza kuuliza Mheshimiwa Ruto na serikali yake, asisahau, alete pamoja wale wote ambao hawakumpigia kura, hata kama ni sisi hatukumpigia. Anajua ataleta kila mtu pamoja, na ile miradi yetu ya Ukambani ambayo iliweza kukwama, kama mradi wa Thwake ufanyiwe uharakisho ule, kama mradi wa Konza, kama kuna mradi mwingine hapa Umada, na kuna miradi nyingine ziko Makueni na Machakos kule, yote natumai serikali ya Rais Ruto itafanya zile miradi, itakwamia zile miradi. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi ya Young Wiper Democrats kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, Fred Makasi, na ũla wathingĩlĩla ngwatanĩo ya atongoi onthe vaa Kenya nĩ unĩko kwa mwene nthĩ. Tunataka panapo majaliwa ama panapowezekana, umoja wa viongozi nchini Kenya. All the leaders should have unity of purpose as at now. Mambo ya uchaguzi imeisha, tunangoja viongozi waungane pamoja, wafanye kazi pamoja. Na kwa Mheshimiwa Rais aliyeingia, usisahau, kuna pesa ya wamama uliahidi, Hustler Fund uliahidi, vijana wa bodaboda uliwaahidi, na miradi jingine. Usisahau kufanya hivyo. O kavindanĩ kau, Makasi nĩwaweta kana ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kumĩa masema ma kũkitĩa mwanya wa spika mbungenĩ ya Senate. Nĩwaweta kĩu kĩne kĩwango kya ĩtheo mũno kwa mũtongoi ũũ wa Wiper, kwa kĩla waweta aĩle kũanĩa mwanya mũnene wa ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana aũme, kũlingana na ũndũ twĩsĩ, Mheshimiwa Honorable Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ndaanĩie kyaatũ kya ũspika ti kyaatũ kyake, kĩ below standard yake. Atwĩvoete na nzĩa syonthe alee na kwendanĩ kwa Ngai, ethĩa e mwaminivu na etĩkĩla kana kyaatũ kyu ti kya maũũ make, nĩ kĩnini. Wĩa ũla wa Kalonzo tũtonya kũ expect wĩnyiva vyũ, wĩa wake nĩ kwa executive. either anengwe prime minister kana kĩndũ kĩngĩ kĩnenange ethĩa kĩvo. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ tũitanĩsya na maũvoo asu ma amũika kuma kauntinĩ ya Kitui, twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fare ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩtha wambĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Andũ aima 2000 kauntinĩ ya Mombasa ala me katĩ wa ũkũũ wa myaka 25 na 70 nĩmawetwa kwĩthĩwa meyĩandĩkĩthĩtye na kwambĩĩsya masomo ma andũ aima. 105 katĩ woo meteelete kwĩka mũtiani wa kĩlasi kya nyanya KCPE na 250 kwĩka mũtiani wa Form 4 KCSE. Kwĩanana na director ũla ũngamĩte kĩsomo kĩĩ kya andũ aima kauntinĩ ya Mombasa, Franklin Karanja, nĩ kana kĩsomo nĩ kya vata thayũnĩ wa ene nthĩ na kana nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya na kũkwata masomo aa vate kũsiĩĩwa nĩ myaka yoo. Angelina Musee nũkũelesya mbeange. Franklin Karanja, na ũla nĩ director mũnene na ũla ũngamĩĩte kĩsomo kya andũ aima vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaelesya kana masomo nĩ ma vata thayũnĩ wa mũndũ, na kana ene nthĩ mayaĩlĩte kũsiĩĩwa kũendeesya masomo moo nĩ kumana na myaka yoo. Aielesya kana andũ aima 2000 nĩmeyandĩkĩthĩtye na masomo ma andũ aima vaa kauntinĩ ya Mombasa. Aelesya kana namba ĩsu nĩkwĩkwatĩwa kwongeleka. Siku ya leo tukisimama hapa, mimi nikisimama hapa kama director, ninajumlisha vijana na watu wazima 2000 ambao wamejisajili katika hii program yetu hapa Mombasa County. Na natumaini ya kwamba pia wataendelea na hiyo namba itaongezeka kadri tunavyoendelea mbele. Ĩngĩ Karanja nĩwaelesya kana andũ 105 nĩmakwĩkwatĩwa kwĩkalĩla mũtiani wa KCPE na angĩ 250 kwĩkalĩla wa KCSE mwakanĩ ũũ. Aiweta kana amanyĩw'a aingĩ sukulunĩ sya andũ aima me katĩ wa myaka 25 na myaka 70. Nĩwaelesya kana andũ aingĩ na ala nĩ athũkũmi selikalĩnĩ nĩmeyumĩtye kũambĩĩsya masomo ano. Kwa hivyo wamerudi shuleni na wameweza kusoma na kupata vyeti ile ya KCPE ama KCSE, na kuweza kuendeleza maisha yao. Na sio wafanyikazi peke yake, hata pia wanasiasa wetu wapo. Na sio wanasiasa, watu wetu wa dini, wanakisomo, wale pia wako katika serikali, either ni ya county ama ni ya national, wote pia wamekuwa ni customers wetu na tumeweza kuwahudumia vilivyo na wameweza kuendelea na maisha yao ya kazi. Grace Ambesa, na ũla nĩ mũũngamĩi wa kĩsomo kya andũ aima sub-county-nĩ ya Changamwe na Jomvu, nĩwaelesya kana ũteti nũnavikie kũtuma andũ aingĩ moleka masukulunĩ aa ma andũ aima. Ambapo Changamwe, financial year 2021-2022, tumeweza kuwa na wanafunzi 260, 260, 90 wakiwa wa kiume na wanawake kongole walijikaza sana wakawa 170. Lakini tulitarajia idadi iwe juu zaidi, lakini sababu ya mambo ya COVID na hizi mambo ya siasa imekuwa ikivuta watu chini. Jomvu pia imevuta sana. O na ũu wĩ vo, maovisa silikalĩnĩ nĩmakũelesya mawĩto ala mekũmbĩlaa silikalĩ nzikayonĩ syoo sya kũendeesya masomo ma andũ aima, ta kũvanda kwa ngalama ya mĩkalĩle. Tom Konyelo nĩ mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Changamwe, ayuma wĩtano kwĩ ene nthĩ kũendeesya masomo moo. Kwa hivyo, I'm calling upon everybody in this society, wakuje, waingie kwa darasa, we still have space for them, wasome, wajiendeleze, na ni kwa sababu hata teknolojia ya dunia inaenda, na kama hauna masomo, kufuata teknolojia inakuwa ngumu. Kavindanĩ kau, alimũ ma kĩsomo kĩĩ kya andũ aima sukulunĩ wa sekondalĩ Changamwe nĩmaelesya mathĩna ala mamekũmbĩlaa kwaĩlya kĩsomo kĩĩ wĩvo ũnyivu wa alimũ. Ĩngĩ nĩmaelesya kana mwakanĩ ũkĩte nĩmakwĩkwatĩwa kũambĩĩsya mũtalatala ĩmbya wa kĩsomo wa CBC. Kana silikalĩ alimũ ala mevo matianĩte, lakini nĩyĩendeea kwosa mikakati na kũendeea kũongela alimũ, twahakikisha kwamba andũ nĩmakwata masomo. Nũndũ kĩsomo kĩno nĩkĩendee na kumw'a fashion-inĩ o mĩtũkĩ, by 2027 form 4 nĩtũvinaa, na next year 2023, standard 8, ũla ũtavika standard 8, ĩsu nĩyo nĩ kumw'a, wĩse kwĩthĩa nĩtwambĩĩsya mũfumo ũngĩ ũkwĩtwa wa CBC, ambapo mũndũ ũla ũtaaosa certificate ya kĩlasi kya nyanya, nokyo tũmũthuthya ũla mũkamba onthe vala wĩ, wĩthĩe nĩwosa, nokyo wĩse kwĩthĩa nĩwakwata nafasi kana mwanya wa kũsoma kwĩka certificate, na enda kũsoma mpaka university nũkũsoma. William Musyoki Mwaluko nĩ mũtumĩa wĩna ũkũũ wa myaka 70, na ũla kwa oyu wĩ kĩlasi kya form 2, aelesya kana kyeleelo kyake nĩ kũkwata valũa wa KCSE. Number one, kĩeleelo kyakwa kya ũsyoka sukulu, nĩnavangie tene. O na no nĩona mavalũa angĩ ma mũthemba ũngĩ. Nĩnavangie tene, nĩngũsyoka sukulu, o na ethwa, o na yu nĩĩwa ĩ, nĩĩtawa babu. Nĩĩwa babu, mbona nĩwananga mbesa ũithi sukulu? Ngĩmea o na ethwa nĩkw'a ũnĩ nĩngũthi sukulu. Navangie tene nĩngũsoma. Nĩnavangie ũu, o na kwakwa ũkathi wĩthĩa kwanza yo nĩ ta library. Nĩna mavuku maingĩ kĩvau. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ekali ma kĩsaki kya Kongowea kĩla kĩ sub-county ya Nyali, kaunti ya Mombasa, nĩmakũlw'a maekane na wia na kwĩtĩkĩla mũlati wa kyoo ũla ũendee kwakwa nĩ vengi wa nthĩ yonthe na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ũendeeye. Ene nthĩ aa kwĩsĩla kwa ikundi ya Amkeni nĩmatambũkĩe kĩsionĩ kĩĩ maiteta kana nĩvatonyeka kĩtheka kĩĩ kĩkethĩwa kĩyenda kwoswa nĩ andũ ene ateo, ĩtina wa kwĩka ũkunĩkĩli meethĩa nĩ mũlati wa kyoo wa kũtethya ekali ma kĩsio kya Bombolulu na soko wa Kongowea, na kĩĩthĩwa ungu wa mũvea wa kĩw'ũ na ũtheu silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu ya Mombasa. Ambazo zinapewa misaada kutoka kwa World Bank. Tukijaribu kufrustrate, wataogopa kuleta hela zao na itakuwa to the detriment of us. Kwa sababu ukiangalia Mombasa yote kwa ujumla, the sewer system is very poor. Hawa World Bank wametusaidia kule Kibokoni, Old Town, wametusaidia Jomvu, wametusaidia na mpaka Likoni kwa hizi project. So we need participation, cooperation na Mombasa Water and Sewer. Very important because they are fighting so hard, hizi projects zikuje on the ground. Kwanza, the claim ya kwanza ilikuwa imesemekana imegrabiwa, lakini tumekuja hapa tumeona it's not a grab, the land has not been grabbed. So that should be very clear. And pia tuko kwa ground kuona kuwa haitagrabiwa. But when a good project is being brought by the government, let's support it. Thank you. Na huu mradi ambao tunaweza kuangazia wa kuweza kujenga vyoo katika sehemu hii, ya Kongowea ambayo ni area ya Matopeni ni kwamba ni mradi mzuri ambao umeanzishwa, manake uta address masuala ya, kumekuwa na uchafu ambao umekuwa katika mitaa ambapo watu walikuwa wanajisaidia kiholela holela, ovyo ovyo katika sehemu mbalimbali, na pia vile vile utaweza kuangazia swala hilo, manake angalau watu watakuwa na sehemu ambayo itakuwa wanajisaidia, na pia vile vile sanitation na usafi wa mitaa yetu na mazingira yetu itakuwa imeweza kuimarika kwa kiasi fulani, manake serikali wakiwa wameshirikiana na World Bank kama vile tunavyoona wameweza kutufikiria na pia kuweza kuhamasisha jamii ya kwamba kama mashirika ya kijamii ya utetezi wa haki za kibinadamu ni kwamba tuko macho na pia tunawaomba waweze kuwa cooperative katika huu mradi na pia kuangalia kwamba land haitakuwa grabbed. Manake sisi nasi tuko macho kuweza kuangalia na kuweza kuhakikisha kwamba hakutakuwa na grabbings za land kama vile inavyosemekana huko nje. Mainyiva atalii 40 ma kuma nthĩ ya Jordan ala meikwamĩte mũsyĩnĩ wa Mombasa meikwatiw'a kũtũngwa kwoo kwĩ ũmũnthĩ wa Katano, ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩ wa kwambĩlĩlya mũvĩtu maivoya ũtethyo. Atalii aa mekiwe, kana mekiwe mbasinĩ kwĩoo na kũtwawa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ kana mose ndeke kĩwanzanĩ kya Jomo Kenyatta ũmũnthĩ, ĩtina wa kũkwata ũtethyo wa tikiti kuma kambunĩnĩ wa simiti wa Mombasa Cement. Watu msije hapa, usipite. Tunawaregesha, tunawapeleka Nairobi, na Nairobi Jomo Kenyatta International Airport watachukua ndege hadi kwao Jordan. Na hii yote imefanywa na mkurugenzi mkuu wa Mombasa Cement ambaye alijitolea kuwasaidia hawa kwa kila kitu. Manake katika hii group mnaona hapa kuna kina mama, kuna watoto na kuna vijana na kuna kina baba. Total wote namba ni 40, 40. Na sisi tumejua about siku nne zilizopita ndo when nilivyokuwa natembelea ofisi ya regional nikawaona nje hapo, ni I raised concern, nikaona department ya human trafficking wakanieleza shida yao. Na maũvoonĩ makonetye mathaũ nĩ kana ũla ũnaĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya mũvĩla wa maaũ va Kenya, FKF, Nicky Mwendwa, nĩwaandĩkie valũa kũla kwĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya mũvĩla nthĩ yonthe, FIFA, Gianni Infantino, kũmũmanyĩthya kana nũsyokethisye ovisinĩ ũũ na kwambĩĩa ũthũkũmi wake ĩngĩ. Nthĩnĩ wa valũa ũla Mwendwa ũandĩkie kwĩoo, nũwetete kana oosie ĩtambya yĩĩ ĩtina wa mũvea wa ĩsalũ DCI vaa Kenya kũvya ĩtheka ĩkoani yĩla yamwĩkũmbĩlĩte ya ũlũsani kwĩ matukũ 8 mweinĩ wa 7 mwakanĩ ũũ. Mwendwa ĩngĩ easya kana ena wĩkwatyo FIFA nĩkũkomana na silikalĩ ĩla yũkĩte ya Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto na kũvetanga isiĩĩi ila nthĩ ya Kenya yeekĩiwe nĩ kana ĩsyokethye kwĩkon'ya na mathaũ ma nthĩ ingĩ. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonetye valũa wa Nick Mwendwa kũweta kana nũsyokethisye kwa FKF, twĩkĩĩla ngĩthyo vau vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, na ĩndĩ tũiũtũnga ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩwanzanĩ kya Ulinzi Sports Complex, vala ita sya nthĩ ya Kenya imwĩkĩĩe mboka ya mũthya President Uhuru Kenyatta, ũla ũkwĩthĩwa ayĩ